Sititip sakramen paruhuan, jolo sidungkun ma marga asa binoto partuturan. Marhite i, nunga ro dison hami, ro Raja Siagian pinompar nami, tu di bangarna, di partingkian on. Didok hujala hami, i ma adat na gok sian raja ni pamoruon nami, i ma pamoruon beremuna, Raja Doli. Ia pe naeng tangkir roha nami, i ma na laho holan hami, i ma manjalo sinamot na godang sian raja ni borunta. On pe, i ma marga muna amang. Mauliate ma di hamu anggi parhundul nami marga Siagian, marhitehon Batuara. Ianggo marga nami tulang ni hela, i ma Nainggolan Batuara. Songon i ma, mauliate ma, gabe ma jala horas. Gabe ma jala horas. I ma tutu di hamuna, di haha ni parhundul ni tu di hami. Sian Raja Siagian maradophon raja ni amangborunta, i ma Raja Nainggolan. Raja Doli, Raja Batuara. Nunga hujalo hami adat na gok sian raja ni pamoruonta, i ma bere. I ma marhite di sulak-sulak pahompu di partingkian on. Nangkiningan i Raja Doli, hupasahat hami do sian ise sibuk na hujalo hami tu hamuna di haha ni parhundul nami Raja Batuara. Tung songon i pe na boi hupasahat hami Raja Doli, i ma sian upa suhut na hujalo hamu sian raja ni pamoruonta i. Uli ma roham mamasumasu nang tondim tu ianakhonta, i ma Raja Nainggolan, i ma hela nami dohot boru nami. Anggiat tu joloan ni ari on sisada tangiang hita, sisada pinta-pinta tu Amanta na martua Debata, anggiat tu joloan ni ari on, i ma berem on dohot borunta on, siduan anak tutu, siduan boru, angkup ni na adong i. Marhite i ma nuaeng di haroro nami, laho pasahathon tintin marangkup sian sinamot na godang di atas ni pinggan pasu na marisihon boras ribur-ribur. Asa sisada tangiang hita, sisada pangidoan tu Amanta na martua Debata. Anggiat tu torop na tu riburna tong martinomparon di raja ni amangborunta nuaeng, i ma berem dohot borunta di partingkian on, marhite di angka tangiangta tu joloan ni ari on. Tung songon on pe do hupasahat hami, i ma sian sinamot ni borunta i, uli ma roham manjangkon di angka na uli na denggan na laho sipandohan nami. Hata ni na matua do na mandok, Raja Doli, on pe jabu i, Pak, dulang-dulang. Boru ni ise pe tong di anak bere i, tong boru ni tulang. Jadi marningot i ma hami nuaeng di anggimuna, di anggi parhundul Raja Siagian, ba pasahaton nami ma tu hamuna di haha parhundul nami Raja Batuara. Asa sisada ma tutu, sahat tu Batuara. Hupasahat hami ma sian tintin marangkup na godang on, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu panggabean. Tu parhundul. Pasahat ma do pinggan nai. Jangan hopos. Iya, oke, tumpang ma. Oke. Jarang. Soalnya ma, anu ma masih jalan, apala subuh ma jo. Jalan. Oke, ma. Pasantai ma gitu. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di Tuhanta. Ia muna Raja Siagian ate. Olo pe huhatahon mansai tu sangari desi. Olo, olo. Hata ni ampara sidoli do haha parhundul Batuara. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna di bagasan tingki on. Di bagasan tingki on ro hamu anggi parhundul nami Raja Siagian mandapothon hami haha parhundulmuna marga Batuara. I ma tulang ni hela. Didok angka ompunta na parjolo i, hot pe Lumban i di Pitu Berere, hot do i Lumban. Hot pe sian dia bere i mangalap boru, hot do i boru ni tulang. I ma tutu. I ma tutu, di hamu anggi parhundul nami. Nunga tangkas dialap bere nami on boru sian tonga ni bagasmu, boru Siagian. Gabe sisada boru ma hita di borunta on, nang tu angka ari na mangihut. I ma tutu. Nunga gabe parsonduk ni bere nami i ma hela. Alani ma ro hamu anggi parhundul nami marga Siagian. Di naung ro bere nami i ma helam, borunta on, tu hamuna pasahat sulak-sulak pahompu. Marhitehon pahompu na pinalomelon ni Tuhan di nasida. Ndang bulung rohamu, holan hamu ma parsaulihon. Sulak pahompu na balga na pinalomuna, na pinasahat ni anakkonta. Alai di hatiha on, pintor ro do hamu mandapothon hami, haha parhundulmuna Batuara, pasahathon sulak pahompu naung pinalomu sian anakkonta marga Hutabalian di bagasan tingki on. Las rohanami, hami haha parhundulmu. Ndang bulung rohamu, holan hamu ma parsaulihon i. Alai dipasahat hamu ma tu hami sulak ni pahompunta i, tu hami tulang sijalo tintin marangkup. Alani mauliate ma di hamu anggi parhundul nami. Nang tu joloan ni ari on, pos ma rohamu. Dia pe adong ulaon di tonga-tonga ni ulaon ni bere nami on, helam on, borunta on tu angka ari na mangihut. Pos ma rohamu, molo hamu di jolo, ihut ma hami haha parhundulmu di pudi. Molo hami pe di jolo, pos rohanami, ihut ma hamu di pudi nami. Asa tarida hita sisada pambahenan tu anakkonta on, tu angka ari na mangihut, sisada boru hita tu borunta on, i ma bere nami on, helamuna on. Alani di naung hujalo hami tintin marangkup sulak pahompu naung pinasahatmuna. Asa bagot na marhalto, dolok na marrobean. Horas hami haha parhundulmuna manjalo, songon i ma hamu anggi parhundul nami na mangalean. Molo pe di hamu haha anggi parhundul nami, mulak hamu tu ingananmu, hami mulak tu inganan nami. Asa napuran tano-tano, rangging mansiranggongan. Badan gabe antong madao-dao, tondinta i ma marsibongbongan. Songon i ma jolo hata nami tu hamu anggi parhundul nami. Laos songon i ma di hamu na dua bere nami. Didok ompunta na parjolo i, asa bulung na martampuk tu bulung ni simarlasuna, jinalo tintin marangkup, pasahaton ma hata pasu-pasu. Ima tutu di bagasan tingki on. Pasahaton nami ma tu ho bere dohot ho boru, nang tu pahompu, hata pasu-pasu. Ala dison do nuaeng apala sitapuk bulung-bulung. Boi ma jolo tangkas dihatahon, dos ma roha ni ganup, parjolo poda tu berenta dohot borunta. Horas ma tutu di Tuhanta, di na pasahat sulak-sulak pahompu di laengku, nang songon i di borungku. Asa situtu roha ni Tuhan. Jadi dompakkon ma bohi natuamuna, diampehon ma tangan natuabalamuna, gabe ma mangan na niulamuna tu joloan ni ari on. Dison lae, na tapohonon hami nian baen. Na tape hami holan dua na boi hadir pada saat on, na ketepatan tu na dao di angka ingananna. Jadi hurasa holan hami na dua pe na ro dison lae, hurasa naung dison ma hami sude. Asi roha ni Tuhan tutu, basa i tu ganjang nama umur ni laengku, nang songon i itongku, sai gabe ma angka na niula ni tanganmuna tu joloan on. Asa boi tongtong muse pamangallangi da tu angka ari na naeng ro. Jadi mauliate ma hupasahat. Songon i ma. Mauliate. Jadi dos ma, jadi songon i ma di hamu na dua. Nunga hujalo hami tintin marangkup. Tangiang na nidok ni tulangmi nangkin, sai anggiat ma pasauthon Amanta na martua Debata, asa rumaijung di dolok ni Purbatua. Tubu ma di hamu angka anak na bisuk dohot boru na malo marroha, tamba ni na madong i. Donganmu ma i saur matua. Asa pinantikhon bujur ma tu dolok ni tapian. Tu dia pe hamu na dua mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Di pahompu nami, sai dilehon Tuhanta ma di ho ompung ganjang ni umur. Dilehon di ho habisuhon. Di na marsikola ho, sai lam jumpa ho jala pistar di parsikolaan da ompung da. I ma sian hami angka ompungmu. Sude Batuara, Nainggolan, Siregar na adong di Kapitor. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras, ho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat hujalo hami tintin marangkup. Sahat ma ho bere dohot ho boru dohot ho pahompu nami. Sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu. Sahat tu panggabean. Ima tutu. Jadi, ise ma hita maminta musik? Hamu ma marate. Hami ma. Olo. Ia, hamu parmusik na. Hami, hami. nangkin di gabe marsoara hami. Dohot di ampara sidoli nami hanya marhundul Raja Batuara. Baen damang ma asa masijalangan hami di tonga ni maraja na di patingkian on, paboahon dohot sisean anak, sisean boru ma hami tu boru nami dohot hela nami. Nang pasahathon sulak-sulak pahompu tu hami hula-hulana marga Siagian, songon i nang di tulang Simarangku Raja Batuara. Baen ma musikna.